12 000 aastat oleme neid samu radu käinud. Selle ajaga on vastselt jääst vabanenud tundrast saanud rikas metsavöönd ja inimest on saanud siia palju. Kuid loodus on siin meil siiski säilinud. Kaugelt üle poole Eestimaast on senini puhas loodus, kuhu saab vabalt ja loomulikult tulla ning olla nii, kus meie esivanemad aastatuhandete eest. Metsa mindi ikka kevadel, lume mineku järel ja nii teeme seda ju tänapäevalgi. Kevadine ärkav loodus kutsub meid seletamatul kombel. See on kutse kauge aja tagant. Teele minnes võeti kaasa vaid hädatarvilik. Teel olles varuti kõike, mida eluks tarvis läks. Peatumiseks on tänagi parim paik veekogu kaldal. Siia 60. laiuskraadile saime pidama jääda vaid seetõttu, et kasutasime tuld. Siinne märg ja külm keskkond vajab ka täna soojendamist, et teeline end mugavalt tunneks. Tule tegemise viisid pole aastatuhandetega palju muutunud. Nõnda nagu ka siinne loodus, inimene selle keskel ja tuli ise. Tuli annab sooja ja valgust, keedab toitu ning hoiab kiskjad eemal. Kuid tuli annab lisaks veel ka midagi seletamatut. Miks muidu läidame küünla ka köetud toas? Tuli on meid hoidnud elus mäletamatutest aegadest. Sealt pärineb ka tule maagiline mõju ja turvatunne. Vesi peseb, joodab ja toidab meid käsikäes tulega. Kuid veekogud on juba esiajast ka liikumisteed ja maamärgid, olgu siis haabjaga sõudjale või jääl kulgejale. Vett vajame igapäiselt, aga koos temaga ka mineraale, mida saame allikast, käredast jõest või kevadeti hoopis magusa kasemahla kaudu. Jõude aeg tuleveeres on midagi riituslikku. Rahuhetki peab elus olema, et tajuda iseend ja ümbritsevat. Pidev kulgemine ning jätkuv teelolek vajab tasakaalu. Nõnda kui siis, nõnda ka nüüd. Jõude olemine on see, mida peame samuti esivanemailt õppima. Kevadest on saanud suvi. Mees on elanud metsades, ööbides vaid kerges lehtonnis või lausa kuuse all. Suvi on toiduvarumise aeg, olgu selleks siis liikuv või paigal olev söögipoolis. Liikuva kätte saamiseks on tarvis teha püügivahendid ning tunda loodu käitumist. Seni kui saak püünisesse satub, võib mees puhata. Vastne saak on hea kohe tarvitamiseks. Säilitamiseks on teda vaja ka töödelda. Suve ja sügisega tuleb hankida toitu kogu talveks ja see peab säilima kuni kevadeni. Üks vanimaid toidu säilitamise viise on kuivatamine, milleks siinmail on vaja tuleabi, sest päikesejõud jääb napiks ja õhk on siin niiske ka suvel. Väärtuslikust saagist ei lasta midagi raisku. Viinutuspakule mitte sobivad osad keedetakse koha peal söömiseks ning maitsestatakse loodusliku ainesega. Mitmekordne soe söök päevas on tänase linnaelu luksus. Seda ei saanud lubada enesele ei meie kauge esiisa ega saa ka tänane metsamees. Seda enam tuleb värsket sooja toitu nautida rahus ja puhkuses. Suvi kaldub lõpupoole. Päikese jõud jääb nõrgemaks ning päev lühemaks.
ööd on juba jahedad, kohati on päikese tõus alla külmumispiirigi. Mehe käigud ürgselt kaunitesse rabadesse sagenevad, sest sealt saab vitamiine nii kohe söömiseks kui talveks varuda. Lisaks söödavate juurikate varumisele tuleb nüüd mõtelda ka toekama varjualuse rajamisele. Pikk talv on ees ja see on vaja metsas üle elada. Ehituse juures on oluline tugevad kinnitused. Naelad on linnamehe leiutis. Looduses kasutatakse ikka käepärast. Kuusepuu juurtest tehtud sidused on tugevad, vastupidavad, lihtsad hankida ning ka kerge ette valmistada ja hõlbus kasutada. Vanim elamutüüp metsavööndis on püstkoda. See ürgmetsa tihedast kuusepuust alguse saanud rajatis on lihtne valmistada ka üksinda. Talve mööda saatmiseks sobiliku soojustatud koja saab teiste tööde ja toimetuste kõrvalt üksi valmis mõne nädalaga. Kõige aluseks on 3 jalg, millele kogu sõrestik, kasetoht, soojustusmättad ning kandelatid toetuvad. See peab olema valitud puidust ja tugeva sidusega. Hilissügiseks on viimased kattelatid paigas ja koja ehitus lõpule viidud. Külmad ja lumi võivad tulla. Talvine aeg lubab vähe tegevust. Lühike päev võimaldab vaid nappe retki tööpuidu varumiseks ja toidulisa hankimist. Lõkkepuit peab olema varem varutud. Ja kütet kulub, sest tali hoiab meest koja lõkke ligi. See on aeg tubaseks käsitööks ja kevadeks valmistumiseks. Lee on aegade hämarusest olnud elu süda ja olemise kese. Siit tuleb soojus, valgus, toit ja kaitse nii kehale, vaimule kui ka hingele. Siit algas aastatuhandete eest ka meie metsarahva seni katkematu kogemus.